Inche tintaeti ntebe amange, ntaete mbaborie egento ekemo. Omonto okoa endoani na oyokoa ensu norori ore omuya? Omonto ogokoa ensu nogwanchete? Ogaria agatoretera industrial gaki tiga tomorere. Agatoretera eramu, eramu eye egoeta neyoga neyogari. Naende ogaria agatoretera industrial park iga ase ito buyonge. Omonto oyomo otabancheti akarora ng'a ebinto biria akobigacha iga aria ache aoni tabaretera. Abanto ba buyonge motegerere ebinto biaino biaonigwe. Momomaete omonto oyio? Ng'aki agokora, ng'aki akorokwa? Bwana asibigwe. Momaeti omonto oyio? Bwana asibigwe nebinto biaino birairoge moinki bigokora. Omonto atenene anye kobatebia Bwana asibigwe ebinto biaino birairoge mo. Jeremia agateba ng'a gavana amoe chibesa agite, echi chiria twasabire tiga akoagite. Koimokia ebinto korwa obembo totageti gavana, mambia togende inche naye torigie erora tobing'use gocha buyonge. Erinde omwana oyio pastor ache abibwati gocha buyo Bwionge. Omonto takoba omoibi ataete, naende egento ki'ogokumi, rero mambia twatebani togende koigora. Omanya kobwata ebiburi ogende ogache okanie omodisi ng'a gacha ebiburi. Okanie omonto emanager ya CDF gacha ebiburi. Etwataka koira esimba orore ebirigereri. Eimokie ebinto biaino, ebaretere, ekiagera esimba ero nebwate chibesa. Lakini omanya kogacha ebiburi. Lakini bono ere nebiburi biaye, tiga banya koirana na Ruto oyo okonya gotoakania chibesa chinyinge mpaka echie etagisi, tiga baimokie gochia Nairobi babire oo. Ebinto bono, ebinto bagotokorera nogocha gotorwareria ebibusi. Gose mwaigwete bagotangasa ng'a korwaria ebibusi? Nigo bagotoretera eindustrial park abamura baito bakore kere ki? Barikwe. Mbarenge bagoteba ng'a tobwatane na Simba amo nomochumba oyo, togende toimokie ebinto biri korwa Ogembo, toimokie torete igaa. Mbuya mono kobimoki tore tokore kere ki? Tobirete. Omwana o pastor omonto okomokoba gochinka. Nomonto okorokwa Paradiso, momaete? Mbarenge bakombwatisia tomokoba gochinka. Simba nemiaka erenge ere twaigwanana. Ng'ora kiango, ng'ora kiango ng'a ikomi, ng'ora kiango, ng'ora kiango, ng'ora kiango. Mbuya mono. Abanto baminto, Happy New Year! Happy New Year! Simba netaya. Lakini akana, omochumba oino akana ng'a obeire estima, na estima egosotiri bo yakora kere ki? Simba ne estima! Tiga ng'ondore simba ne estima! Aya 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 tinkorochi simba ne estima! Momanyete? Mbarenge bamanyete? Obe, obe, obe. Mbuya mono. Tiga ngonde abwate ake, Simba tware korigia. Tiga ndore mogoteba, Simba tware korigia. Mokoiririata, Simba tware korigia. Simba twaye korigia. Abagina moraiririata. Abagaka rende. Simba oyo ekero achete, inche namosigete aro nekeene ntagete goteba. Arenge kondoka omoibi. Bono inche omaete naye moibi, enamanyete koira emeradi, namanyete gokora egasi gochete inde. Bono ekero nakorire, babuga inche nomoibi, narenge moibi. Nomonto omuya nkorete kere ki? Bono inche namosigete. Lakini buna achete airete, atebete ng'a agokora egasi mpaka amaraika akore kere ki? Amache ogaria akabeka aberire emiaka, lakini ekero amache aikire aa, imoroche ng'a amalaika ngoika are. Ake riria twaanserete 2022 omoiso na 2023, buna Jeremia oyio nateba naende are omwana one, ateba ng'a nkonya kobaorokereria ande aba babere. Inche narabeire senior, nkonya kobaorokereria ande. Nkanyora Jeremia ndire arenge goika nkomotebia togende gochia ase amagenderero are, nanyora aabenogetie omotwe gochia ase gete iga. Mobenora, moaka kabisa, mobenora ng'a yaa, ntegerere. Ase eserekari noe ebinto bikorete kere ki? Namoikamereire mpaka siku hizi okorire kere ki? Obweneire. Bono ebinto ebikorete kere ki? Natakwana chipara eraundi eye agokora iga amachoge bas, chipara ikomi na inye chiansire koremwa. Erinde morore egasi agendererete gokora ase engencho are ase esereka ase eserekari.